Ladies and gentlemen, pencinta YouTube dimanapun Anda berada, this is your Rumah Emas flight attendant speaking. Sebentar lagi Anda akan menyaksikan keluarga Pok Nonon. Diharapkan untuk klik tombol subscribe dan lonceng. Kami segenap kru dari Rumah Emas yang bertugas mengucapkan terima kasih dan selamat menyaksikan. Assalamualaikum. Punten. Assalamualaikum Ibu. Teteh. Bunda kamarana ieu tanya. Assalamualaikum. Kenapa no orang dari tadi gegeruan aja? Itu Tania. Abang nggak tahu. Ini lu dari tadi rambut gua diuyak-uyak, uyak-uyak apa kali maunya nih anak yang udah puyeng banget kepala gua begini, diuyak-uyak aja rambut gua lu. Biar keriting mah, biar kayak pokisut. Ih, gua mah orang kata gua mah kagak demen rambut gua diapa-apain, udah begini aja biasa aja gua mah rambut gua nggak usah di gaya-gayain apa kali ini anak modelnya begini, rambut gua diuyak-uyak, uyak-uyak. Buset dah, kepala gua sampai puyeng banget ini, Tania cepetan lah lu. Udah mah diem-diem. Oh no, ada orang no dari tadi assalamualaikum assalamualaikum aja. Sasa, no ada orang dari tadi beberekan aja no, gegeruan aja no, siapa no, lu lihat ke depan. Ada mah nggak ada orang. Ada no, lu kagak denger, gua aja yang di sini aja yang denger kuping gua. Ada deh. Gimana sih lu? Lihat kuping dulu. Masih muda, kuping lu udah kagak beres lu. Gua yang nenek-nenek aja udah ngedenger no suara orang beberekan aja no. Siapa no? Assalamualaikum no. Ini Tania lu, rambut gua mau diapain sih? Tuh kan cakep kan mak. Kelaguan. Abang blongsong ya mak, rambutnya ya mak. Blongsong apaan? Lu kata rambut gua nakal blongsong. Kagak ah, gua mah kagak mau dimacem-macemin rambut gua. Oh no kayak pokisut mah, jadi keriting mah. Boga, ntar kulit gua ngikut kisut kayak dia. Udah cepetan, kalau lu mau gulung-gulung cepetan. Rambut gua udah kayak mainan begini lu bikin lu. Tuh kan cakep kan mak. Model apa ini begini rambut di uyak-uyak, uyak-uyak kagak jadi-jadi. Udah cepetan ah. Sa, siapa Sa? Ada orang mah. Gimana kagak ada orang dari tadi assalamualaikum. Coba Tania lu sono ngeliat no, ada siapa no? Ke depan no. Ada, gue denger ada orang. Masa kamu gak ada ngeliat orang Sa? Nggak ada mah. Nggak ada. Si Tania mah rambut gue digini-giniin apa? Ah, ada abang tukang kredit no mak. Si tukang kredit langganan emak kali. Iya. Udah suruh masuk aja, suruh kemari lah, males ke depannya. Bang, masuk bang. 5 di belakang. Ayo masuk bang, situ. Taruh dagangan lu. Bari nawarkeun babajuan ieu loba anu alanyar-alanyar. Kita teh meureun bunda harek kredit gitu. Bunda, ma. Baju apa bang? Ah, nggak boleh begitu. Ini teh bajunya banyak, bisa dilihat dulu atau di sini. Mak beliin baju mak. Coba lihat. Sok sini atuh lihat. Lu mah ngajarin malu utang mulu. Ini tuh banyak-banyak pisan. Bu, dilihat-lihat dulu bunda ini. Mak abang beli. Murah nih, murah banget. Ada ini. Apaan sih ini anak pada ribet ya? Kalem ini mah. Maka duit yang ditransfer sama Bang Piran lu, duit Bang Piran lu itu. Ih, cakep bang. Ini adek jeung adek teh alus pisan ya. Ieu teh. Bung. Nah, mau yang mana adek ieu teh? Nah, abang ini ya Maya. Nah, adek ini bisa dicicil teh bunda ieu. Adek ini mah baju cewek deh, tuh ada gambar ceweknya tuh. Ada beling-belingnya mah. Ini bukannya nah, buat adek teh cocok yang kayak gini mau. Oke. Mau. Ada beling-belingnya. Tapi ini buat perempuan atuh dah. Mak, mau pakai yang di jero kayaknya. Ini abang udah yang ini. Ini tuh mas. Udah ini ada kain buat udah teh halus pisan mau. Jangan mang. Udah yang ini gitu. Itu mana yang mana? Yang ini tadi, tapi ini jangan dibuka-buka ah. Anu kos kita teh halus nah yeuh. Atuh hejo jeung udah teh cocok pisan teh warna sae nya hejo gitu. Oh iya coba. Heeh, coba sahun. Tinggal heula we atuh bajuna ieu. Meuli sae pisan hejo cocok jeung bunda. Ini cara pendek. Enggak, celana pendek. Oh gitu, oh, iya. Abang boleh udah, aku aja. Cobain nggak bang? Udah, mah yang ini dah. Mau dicobain dulu? Ngambilnya satu-satu aja, ntar si Piran ngomel. Ntar yang bayar si Piran, Pan. Ada mau yang mana aja? Ada kamu yang mana, Dek? Cakep. Celananya ini yang merah juga bagus buat Ade, mauannya Ade. Ini mah celana Yang merah. kecil, Nggak mau. Abang nih. Udah cepetan Mana lagi satu-satu atuh ya? aja. Abang Ada ini yang mana? Maya, Udah, ada abang yang yang itu. ini. Ada beling. Sore abang dibeliin baju. Dia mah yang banyak. Kan yang bayar Bang Padang Bang Piran. Jadi gimana kan Bunda? Utang saya masih banyak yang kemarin. Ya kan Bang, utang-utang Bunda yang kemarin mah udah lunas. Jadi makanya saya kesini tuh buat nawarin lagi ke Bunda. Ini teh baju-bajunya Bunda mah kan lancar bayarannya tiap minggunya teh gitu tah. Jadi kumaha ya? Oh, cukup segini aja Bunda, nggak ada tambahan lagi atau ngambil barangnya Bunda? Nggak ada. Bunda nggak mah kan anak-anaknya udah pada sukses sekarang ya. Ada Bang Fadil, ada Bang Firman yang udah jadi model. Sok atuh ngambil yang banyak Bunda di baju-bajunya. Aduh, enggak ah, kasihan anak saya. Udah mah ambil aja, kan yang bayar Bang Piran sama Bang Padil. Nggak apa-apa mah ambil aja tuh. Kagak boleh, kasihan Bang Fadil lu nyari duit capek. Duitnya dihabis-habisin kan Bang Fadil kan lagi ngebangun ono depan lo. Buat lu bentar bayar apa tuh namanya? Belajar lu namanya apa itu ya? Apa namanya ya? Pripat apa ya? Udah, iya lu, bentar lagi guru lu mau datang. Lu pada mandi cepetan. Ya udah ya, Mang. Terima kasih ya, Mang. Oh, sok tuh. Jadi atas sekilo ya. Iya, udah segini aja. Makasih. Nambah-nambah lagi udah. Oh, ya. Makasih tuh ya Bunda ya, saya pamit ya, izin pamit. Ini punya Ade kan tadi ya? Iya, ya. punya Ya Terima kasih ya Bunda ya, saya pamit ya. Assalamualaikum. Ade. Waalaikumsalam. Dah, cepetan. Kalian pada mandi semuanya. Baju, baju, baju. Kok Emon, kok malah Damang kok? Apaan? Damang, kok Mamang. Emon? Kok lu manggil gua Mamang, lu kira gua lelaki, manggil Lamang, Mamang. Damang teh maksudnya teh gimana, kabarnya baik? Gitu. Kabar gua baik, lu kemana aja? Ya saya Gua makan. tunggu-tungguin, gua mau ngambil baju, no buat ngkong lu, mau lebaran. Ya saya baru datang tadi, kemarin sibuk keliling kampung sebelah gitu. Lu giliran gua nunggu-nungguin lu kagak nongol-nongol, giliran ke rumah si Nonon aja no. Lu baru getap. Lah sama gua juga gua bayar. Gua cuma nunggu berapa minggu, no mana takut banget lu gua nggak bayar. Oh Emon udah gitu atuh. Pan si Bunda na teh lamun urang ka dieu teh bayaranna lancar, tiap ka dieu teh lancar-lancar, lamun poe Emon mah pan setiap sekali teh kan ada mulu, kesana mulu, kesana mulu. Entar esok wae gitu tah. Jadi kenapa? Abi mah jadi males ngajar nawar-nawarkeun barang abi ka Poe Emon gitu. Enggak, gua udah nggak mau. Gua ngitungin kreditan lu lagi udah nggak mau. No masih banyak tukang kredit yang nawarin gua. Masih banyak. Lu ketakutan, takut gua nggak bayar. Gua juga kalau piaraan engkong lu udah laku, gua bayar. Emang berapa duit sih lu ngeredit di lu? Gua nggak ketakutan, masih banyak no yang ngutangin. Ketakutan banget lu. Giliran si Nonon aja lu kasih. Giliran gua aja lu. Tarsok dibilang tarsok melulu. Ketakutan lu, dan ketakutan no empang gua lega. Empang kong lu lega. Ntar kalau laku gua bayar utang gua. Gua melewat ngeribetin jalan gua lu. Jangan banget lu gua ngutangin lagi kagak dapet gua sama si Nonon dulu ah. Non, Nonon. Tuh, rokok. Non. Gitu ya. Emang kasih itu. Mana si Nonon? Balik. Non, Nonon, Non, kemana si Nonon ya? Iya Pak Emon ya? Iya Non, info di belakang nih Non. Iya bentar Pak, ini lagi mau ngurusin anak-anak mau mandi Pak, bentar Pak. Iya dah, Mpok tungguin Non. Iya. Polemes, ngapain kemari lagi? Kita kan nyolong-nyolong ciki lagi, sekarang kita nyolong ikannya pok buntelan kentut ya deh ya. Iya, kita kan udah insat. Emang ngapain kemari? Au, ribet dah. Mau ngadu ya sama emak. Oh. Ayo deh mandi deh. Apa yang nyariin lu? Gua nyariin mak lu, bukan nyariin lu. Lu kalau bukan anak si Nonon lu. Gua sabar nih gua, hati gua udah sabar. Gua kalau bukan anak si Nonon udah gua apain tahu, empang gua ceburin ke empang lu. Lu masih itu sama mama gede lu. Pada sabar lu ngadepin lu. Sabar amat si Nonon punya anak kayak gini ya. Yang gua punya anak ini ngadepinnya. Ampun. Nah, tadi ini kok Emonnya udah marah-marah wae pan ke saya. Emang bener pernah membayar teh esok, entar esok. Aduh, pusing saya mah. Nah, ya teh rumahnya kok Neneng ya. Saya mau coba ke rumah kok Neneng aja dah. Tawarin ini baju-baju saya. Ya. Assalamualaikum. Pok, Pok Neneng. Punten, Pok. Po Neneng, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa ya? Po, ini saya Po Ujang. Oh, si Ujang. Ini teh saya kesini mau nawarin baju-baju. Mungkin Baju teh Pok apaan? Bisa sok tinggal heula tuh nih loba-loba pisan nih loba ya baju-baju apa. Kata dagang baju, ngapa itu segala lobak-lobak, itu mah sayuran. Lah yang lu nawarin baju yang mana? Sanes lobak, Po, ieu teh loba teh maksudnya teh namanya teh bahasa Jakarta na teh Lah pisan. gua kagak ngerti, gua mah bahasa lu. Loba teh, oh banyak pilihan baju-baju Oh saya banyak teh. ya bilang banyak. Heeh, Gua nah. ngerti kalau lu bilang banyak mah. Pak abi mah tos ya nyarios Jakarta-Jakartaan gitu Pak. Masa bisa teh kumpul di sana teh. Bisa mah tinggal heula ieu teh bajuna teh nya. Tadi teh mana nya ieu teh? Ada yang diutangin nggak ini? Nang we po ieu mah pan di kredit. Gua mah kagak mau kredit, maunya ngutang kalau ada mah. Po Neneng kumaha sih Po Neneng teh euleuh-euleuh. Kredit teh sama ngutang teh sarua pisan, sama keneh sama aja kok. Apaan sih? Gua mah ribet banget, gua kagak ngerti. Jadi begini, Po. Po teh bayarnya mau kontan, Pan? Mau kontan atau gimana? Lah gua mah maunya ngutang. Pan, ngutang sama kredit teh sama aja, Po, sama aja. Sama. Nah, jadi beda nanti kalau mau ngeredit ke Abi bayar tiap hari nanti 1.000, 1.000 aja bayar ke saya tiap Nggak ada yang hari. murahan lagi selain 1.000. Aduh, Po, nggak ada tuh yang lebih di bawah 1.000 mah. Sok we atuh Po teangan tah. Cari-cari tukang kredit yang lain mana ada di bawah 1.000. Ya kali ada gitu. Po, Po teh itu banyak banget emasnya masa nggak mampu atuh 1.000. Yang emas mah emas, yang ngutang mah ngutang, apa sih? Ah, Ya udah tuh, samain. Pokoknya lu 1.000 we nya. Tapi tempo tuh jangan kayak Pokemon. Ntar bayar esok tak esok we. Terus Pokemon kan harus gitu telah membayar. Jadi saya mah males nawar-nawar ke Pokemon. Empo mah jangan sama-sama sama kayak si Emon ya. Yang lu mah jangan itu tuh mas empo mah banyak tuh. Kontrakan juga tuh banyak beberapa pintu itu. Ya lu pokoknya jangan takut deh ya kalau Nyai utangin ya. Ini Nyai jadi pengen tahu ya apa namanya, emang si Emon utangnya banyak sama lu itu. Hah? Aduh, Po, jangan ditanya lah Bu Emon mah. Tiap saya kesini teh, gak ada kadang di rumahnya, di warungnya juga gak ada saya nyari. Ntar esok, ntar esok, ntar esok. Emang cuma begitu orangnya. Oh gitu? Oh iya, demen banget ngambil tapi kagak mau kalau buat bayar. Ngumpet dia mah, ngumpet orangnya. Makanya kata Po, saya tuh udah gak mau nawarin-nawarin sama Po Emon lagi. Ya makanya lu jangan takut kalau empo lu ngutangin po, jangan takut ya. Ya. Iya, jangan samain po sama itu sama dia sama orang-orang sono ya, jangan ya. Mau atau sok atuh. Jadi Po Emon, Po Neneng teh mau ambil apa aja di saya? Baju, sarung sama apa aja? Ya udah, empo mah ini kan niatnya emang sarung doang, sarung. Sarung. Ambil satu aja deh ya. Oh gitu. Ini Jadi ya. Po ngambilnya satu aja. Tulis tuh, ya ntar gue bayar kalau ini. Imun, Bu Imun. Emak, Mak dicari Po Emon. Bu Imun, maaf ya Po ya, lama ya Po nunggunya ya Po. Dari tadi, Non. Maaf ya. Itu ada anak lu dua tuh, cakep-cakep nemenin Empo di belakang. Cepetan lu pada mandi sono, ngapain lu di sini? Tiba itu Tania, adek lu Tania. Ini tuh ada apa kemari? Lah, Non. Empo mau ngajak Nonon, mau belanja besok ke pasar. Kan ini kan udah mau bulan puasa, Non, besok. Iya ya Po ya, sampai kagak keingetan. Ntar malam ya Po ya. Kita belanjanya ntar malam aja Po. Kalau ntar malam apa belanja sayur kan ada murahan pasarnya. Ntar malam aja Po, kita bareng ya. Saya bawa anak no, dua no, bocah saya mau ngikut ya Po ya. Lah, Non, ngapain bawa anak-anak bocah itu dua, ngeribet. Nyarin Po, biar dia bawa jenggingan belanjaan kita. Dan terserah lu dan Non dah, namanya anak lu, namponya ikutin aja dah. Ya dah, makasih ya Po. Po ya. Ya, Non ya, assalamualaikum, Non. Waalaikumsalam. Itu lu mandi yang bener kagak? Ntar gue jiwir nih anaknya. Jangan pada main air. Timbain Tania, adek lu Tania. Iya, Mak. Awas lu ya, mandi lu nggak bersih lu ya.